ni imvugo mu gihe ivuzwe n'umukuru w'igihugu canke uwumuvugira bitangaje kuko umukuru w'igihugu aba arengeye imigambwe, aba arengeye ivyiyumviro vy'ubugwi, aba ari umuntu ari ngaho kugira ngo atunganirize abarundi bose. Inyuma y'igihugu hari impunzi zishika ibihumbi 300 zitarashobora gutaha kubera yuko ivyatumye zihunga bitarava mu nzira. Ako gashavu umuntu arashobora kugatahura mu gihe kumbure bari yamye abarira abagenzi be b'abakuru b'ibihugu ko mu Burundi ibintu byose bimeze neza, hanyuma bukeye bakazana amafoto amajana n'amajana y'abantu banyurujwe. Ariko ku rundi ruhande umuntu arasubira akibaza ati mbega none umukuru w'igihugu ko yarahiriye gukingira abarundi bose, akarahira ko abarundi bose abanganisha, uno munsi yoshobora kuvuga ko abavuga ibitagenda neza aribo babi, ababikora akaba aribo baba beza mu maso yiwe, kuko muri ayo mafoto abantu bari bafise ntawiya n'abantu banyurujwe. Mwarabonye CNDH urwego rwa leta yashizeho, baragiye mu nama nshingamateka barerekana igitigiri gito c'abantu banyurujwe, ariko bakababwira ati genda mu bisubiremo, ntitugomba yuko hagaragara yuko hari abantu bamererwa nabi mu gihugu. Abo bantu rero bagiye bagomba kuvugira abo bose mu gihugu badashobora gukura ururimi mu kanwa kuko bozira. Abo bantu ntibagiye ngo ni kubera umugambwe kanaka wabahamagaye canke ngo umunywanyi w'umugambwe kanaka yabahamagaye, n'abantu biyemeje yuko badahora. Biratangaje rero yuko umukuru w'igihugu yiyumvira ati abarundi bari hanze bodeha ukuri kugira ngo bakingire ibyaha biriko birakorwa. Ivyo ni ibintu nibaza yuko bitazokwigera bibaho, ahubwo inyishu nziza kwari ukuganira na bose, akabwira ati mwebwe none ivyo bintu mushikiriza n'ibiki, abo bantu bapfuye nabahe, kuko aho naho ndababarira uko ayo maraporo yariko arasohoka imisi yose umugwi CNDH uraronka kopi ati naka bamutwaye abana n'abakuru ku kwezi babatwaye, no kuvuga barabizi ntibabihagarike. Umukuru w'igihugu rero ntiyarakwiye kubabazwa nuko abicwa bavugwa, yarakwiye kubabazwa nabo bicwa, agahagarika ubwo bwicanyi. Umubi suvuga sutabariza abatwawe, sutabarizwa bicwa, ahubwo n'ubagirira nabi, nagerageza ahubwo abo bantu bamwononera niyaba koko arabamwononera abafate bihagarare, hanyuma abo baba bari abansi bw'igihugu bazobura ico bavuga. Ariko ico noshikiriza nuko nta muntu n'umwe atanezerwa no kubona igihugu ciwe kivugwa neza gisayangana mu makungu, nta muntu n'umwe ryo bariteka. Ariko mu gihe ibibi biriho biravugwa kugira ngo bihagarare, mu gihe uhoze uba wifatanije n'uriko arabikora. Umukuru w'igihugu wa Tanzania agishika hano mu Bubiligi wewe yaciye yegera abamuhunze, abahunze Tanzania. Hari umuntu ari mu batwara umugambi Chadema ngaha yarashwe amasase atagira igitigiri mu nda, yahora atwara urwego rw'abashingamanza muri Tanzania, yaje kwivuza ngaha mu Bubiligi. Umukuru w'igihugu ca Tanzania niwe babanje kubona. Iyo rero afata ko karori akabanza kumviriza abo bamerewe nabi, akabanza kumviriza abo bomowe n'intwari, akabanza kumviriza abo bantu batabariza abagirirwa nabi, akavuga ati ivyegeranyo ndabitwaye, ndagiye kubihagarika ibi bintu, ndagiye gutanga inyishu y'ibi bibazo. Kumbure iyo myerekano ntiyaba ndumva yuko yababajwe nuko umengo barafukuye ivyo yagomba gufuka, ariko igihambaye ukurondera umuzi w'ikibazo ugatora umuti. Turifuza ko abarundi babana neza. Mu myaka yahera umukuru w'igihugu avamwo bawita yuko ari umugwi w'ihonyabwoko ugira n'iterabwoba. Mu myaka ya 1998 2000 niko babita ku radio. Uno munsi batwara igihugu. Ivyo kugumufata umuntu mutavuga rumwe ukumva ko ari wo guhezayo ukamwita ngo n'umwasi w'igihugu, ntacaba umwasi w'igihugu suvuga ibitagenda neza, sutabariza bicwa ahubwo n'ubagirira nabi.
rero ni imvugo ya politike niko niyumvira, ariko narabonye yuko kandi avuga yuko yifuza ko abantu boja barashikiriza ivyiyumviro, ni bafungura urubuga abari mu gihugu barinda kurungika amafoto y'ababo batwaye bakayarungika hanze, baronka uburenganzira bw'uko bagenda gutabaza ku biro vy'igipolisi ntibakurikiranwe bagirwe nabi. Uruhara runini rero ruriwe, kubona yaraje ngaha akaba ari umukuru w'igihugu wenyene yiyamirizwa n'abanyagihugu bava mu gihugu ciwe, nibaza ko bikwiye kumuha icigo agakosora mu gihugu, aho kuvuga ngo hariho abansi b'igihugu hanze, ahubwo akabumviriza bakayaga bagataha bakubaka igihugu